Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah Maulid yang kainamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammasei marajana Puang Allah Ta'ala, kamanne mokkisi pada nawareang umuru malampe, nassapari atau pada engka mo rattei bulan Rabiul Awal. Di mana bulan Rabiul Awal ini adalah bulan kelahirannya Rasulullah. Sehingga idi umma sellengnge di bulan Rabiul Awal itu pada engkaki mario-rio, gangkanna iadakan iyaseng peringatan Maulid. Inilah bentuk ekspresi kegembiraan kita atas kelahirannya Rasulullah. Selawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Kira-kira ku mabbicara maulid ki, makkukuewe engka tona sisenna sijji toletta de namelo mammaulid. Jadi iyaro melo ipodakki di mammaulid e supaya makkasse'i pahatta. Makkeda iyaro maulid e wedding moga atau gade. Di dalam kitab Iqtida As-Siratal Mustaqim, alena Ibnu Taimiyah. Ini ulama ini. Makkeda Ibnu Taimiyah, ketika di dalam maulid itu ada pembacaan ayat suci Al-Quran, denre alhamdulillah. Dan itu pahalanya luar biasa. To maringkalingami bawang nabaca ero pangaji, lolongeng tokki appalang. Terus di dalamnya ada dakwah, alhamdulillah. Litona engka seddi to mammauli na degaga dakwah. Ya, kede guru te ko de mulle mala manengi, ko de mulle mala manengi aja to na mabbiang manengi. Tacciddi motu ilolongeng ko tolo mammauli itu sudah luar biasa. Ya. Terus yang ketiga, di dalamnya ada sedekah. Nah, ini sedekah. Ada telur, ada sokko, insya Allah. Macilaka tong kitu ko degaga talolongeng. Ini dipastikan insya Allah di dalamnya ada sedekah. Sedekah itu merupakan perintah Puang Allah Ta'ala. Jadi deceng simata-mata sebenarnya tu ko to mammauli, degaga lengi. Nanti maulid itu terlarang ketika dalam proses pelaksanaannya itu ada pelanggaran, ada tidak sesuai dengan syariat. Nah, kira-kira sia mettani terima maulid seddingi, saya juga alhamdulillah. Ya, kemarin sudah duhur saya maulid di Malangke, tadi malam lagi di Malangke, tadi siang tadi di Siwa, daerah Ballere, baru ke sini. Makanja mu sedding. De'to gaga sijja guru, aga gara-gara tello. De'to gaga. Semua hanya orang itu berharap apa? Dakwah. Iya. Bahkan makkeda gurutta, itu yasengnge maulid, itu no makkeda tudang ko sigi makke. Tudang mekko bolo rondangnge nangka rampe-rampe sejarah Nabitta, sebenarnya mammaulid ki itu. Itu kan maulid kelahirannya Nabi. Sini teman-teman lebih kiki hadir. Oleh karena itu, saya ingin memberikan semangat, motivasi. Ako makkeda tauwe uleng maulid, mammaulid, ammaulidki. Bahkan saya dari Kabupaten Bone, engka koro seddi keluarga, setiap tahun itu adakan maulid okko bolana. Okko bolana, tena okko masigi, dan biaya sendiri. Iya. Kemanengi pakkampongnge turu lo marioi. Pada sesungguhnya dia bagi-bagi rezeki. Sininna ro jamaah engkae. Aga tenna deceng na kira-kira ilolongeng ko makkero sini tu mau bikin ke aja. Nah, seterusnya sampai makkeda Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Palai to engkae mitaka na natepperika. Tania idi nakenna. Apa de nakenna ita Nabitta? Itu, jangankan ketemu langsung, mimpi saja ketemu Nabi, niga nakkoi. Ya tu? Nah, jadi orang yang beruntung itu adalah orang yang melihat Nabi dan meyakini Nabi. Tapi ada yang paling hebat beruntungannya. Siapa? Saya yakin kita semua. Aga naseng Nabitta? Tuba, wa tuba, wa tuba. Katellu napau Nabitta makkeda beruntung. Iko bicara ogi makkeda palai, saroi, mennangi. Tellu lolongang. Palai, saroi, mennangi, ya matoro beruntung. Siapa itu? Liman lam yarani wa amana bi. Orang yang tidak pernah melihatku, kata Nabi, tapi meyakini apa yang saya bawa, kata Nabi. Idi maneng, le? De nengkani rita Nabitta, niki tepperi. Iya tu koi rita gagai ni tepperi kan hal yang wajar. Itu. Makkeda engka naseng, okkoro paccarama pole Massepe biccu taunna. Makkedai dewa teppa ku dewi tai. Olli naseng. Dipanggillah saya. Ya. Orang selalu hanya lihat di YouTube, makkeda de sedding anu ko mi YouTube, de olli se, ko naseng merita makkeda, langsung naseng olli, dipanggillah saya. Nappa ini teks, oh, mateppa tongan, akka tongan, beccu tongan tau. Jadi, ko engka tau mateppe nasaba ni, itu hal yang wajar. Tapi kita ini, de nengka to katuhu-tuhu sita Nabitta, de nengka to siruntu Nabitta, tapi mateppeki nasaba magi melalui dengan Al-Quran, melalui dengan hadisnya, kita ini orang paling beruntung. Iya. Neka ko isseng bawa de nisseng makkeda aga Nabitta, iya juga tidak benar. Makanya dengan peringatan Maulid ini, okkoni monroi rissa sejarah Nabitta mappammula jajianna, esso aga najaji. Iya. Makanya anak kita sekarang ini, wah, eraki seddi, Pak, megangi napala artis e. Asenna artis e napala, asenna Pak Golo e. Tapi dia tidak tahu itu silsilahnya Nabi. Siapa ki Muhammad? Muhammad bin Abdullah, bin Abdul Muttalib, bin Hashim, bin Manaf, dan sebagainya. Jadi saya yakin insya Allah, mega deceng lolong. Seterusnya, denre ayat yang nabaca pengaji, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah uswatun hasanah, akkacioreng kaminang makanja. Yako meki salama aja nataragu, accori Nabitta. Magi nasaba Puang Allah Ta'ala jelloi. Bukan siapa-siapa yang tunjuk Nabi. Puang Allah Ta'ala jelloi Nabitta makkeda kacori itu, salamaki insya Allah. Magi nenoroki nakkacori Nabitta, kada iyaro Nabitta tau kaminang makanja sipa'na. Iga jelloi? Puang Allah Ta'ala to. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'na ki to makanja sipa'na. Jadi Nabi itu disanjung oleh Allah itu karena sifatnya, bukan disanjung karena ibadahnya. Nah, artinya apa? Akhlak itu luar biasa nilainya dalam hidup ini. Namo pekko bateta massempajang, rajin mabbere jama, tapi kalau tidak ada akhlak, tabe. Tania apa mattungkai. Nasengi gurutta, iya ko engka passempajang kurang ajar, tania apa. Jangan sampai dipentingkan tauhid, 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 tapi kurang ajar. Mabbicara pada rupa tau suka sesat-sesatkan orang. Ini juga bahaya. Ya, seterusnya. Iyaro ale malebbina Nabitta nasuroki Puang Allah Ta'ala maccuri, ternyata de' tona sembarangan tau wedding mulle maccuri Nabitta. Namo selleng. Nike-nike napale wedding maccuri Nabitta, liman kana yarjullah. Iya tomi wedding maccuri Nabitta, tau engkae lellungi riona Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka tau makkasiwiyang, natania riona Puangnge nakkattai, de' nulle mannennungengngi iya tu. Lo massempajang nasaba melo Mekka. Contoh iye. Apa marotu masigi ko melo jokka pa Mekka. Iya nengka tau lo masigi nasaba melo millo Mekka, iya nengka ni lisu matu, kamu itu siminggu. Iya nacappu minyak-minyak napajatoi. Aga pinasa lalo nase mani te makkeda pole ka Mekka. Iya ne parellu ne pakanjaki ate ka makkasiwiangngi. Itu. Nasaba iya riasengnge ibadah, Bapak Ibu yang hadir, itania pammasena Puang Allah Ta'ala, jangan berharap bisa lagi. Yang tania pammasena Puang Allah Ta'ala, dega tulle pagau pakkasiwiang. Nati yampengi ko bangi tauwe, to? Ko bangi tauwe, makanya ko tu mammekko. Ko makkedani pabbangi, "Hayya 'alas shalah." Aga tabaca ini? La haula wala quwwata. Aga bettuangenna ro? Ko makkedani hayya 'alas shalah, tollo massempajang. Makkedaki la haula wala, bettuanna dena yulle pagau itu, na tania pakkullena Puang Allah Ta'ala, dega ulleku iya. Itu tidak sekedar dibaca itu. Tollo massempajang, mari menuju salat, la haula wala quwwata illa billah. Degaga kemampuakku ko Puang. Ko tania kemampuatta. Bettuangenna aga, namo sempajangngi ko tania pammasena Puang, jangan berharap bisa dilaksanakan. Makanya biasa rampe itu, tania tu to macawe e bolana rajin lo masigi. Tania to itu to maloppo taunna. Tania to to mege waramparanna tu rajin lo masigi e, to matanre jabatanna. Iya. Terkadang kata kajanna kimite, wah, pawiti cawena bolana, mani lo masigi e. Idi elota. Tapi dege pammasena Puangnge, oh, mope ko loppona taunna. Tapi mo biccu mi ko mamase Puang. Itu cawai si ka iya. Dia makkeda iya, makkeda tu massa. Toh? Ini satu contoh, mungkin engka heraki mite makkeda lako wite loppo-loppo, mana ke lo masigi e. Ko wite ganna dalle'na, moji tudang mani ko bolana ro, engka to dalle'na pole, mani lo masigi e. Dega pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya kita yang hadir pada hari ini, saya anggap kita ini manusia pilihan. Iya. Masa ki aga pajokkaki loko, Pak, apalagi yang dari jauh pakai motor, napikkiri ke mana bensinnya, tapi iya ko nasaba riona Puang lalellung, degana nawero bensingnge, appalanna nakkattai riota Puang dega lengnge. Itu. Makanya saya ingin mengajak seperti ini. Melatih diri untuk supaya kita lebih ikhlas beribadah. Tidak ada kalah latih diri di sholat tahajud. Jadi, tadi saya singgung di daerah Ballere. Otoki mattahajud. Ko meloki mite keikhlasatta makkasiwiang, bangunki bertahajud. Kenapa tahajud saya bilang ini keikhlasannya luar biasa? Wattu tinro. Wattu cekke. Wattu sikalopa. De'to na diallupa ero. Tapi yulle moto. Yakkattai moto tette 1, tette 2, tette 3.30 dan sebagainya. Motoki. Engka beneta sideppeta de naitaki, engka lakketta sideppeta de naitaki, engka anakta de naitaki, magai tania mettero melo upita Puang. Idi wakkattai moto iya wennie. Maka keikhlasan itu luar biasa. Iya. Makanya orang yang bertahajud itu maqaman mahmuda, akan diberikan derajat yang tinggi oleh Allah. Dalam Al-Quran itu. "Fatahajjad bihi nafilatan lak, asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Itu sebagai ibadah tambahan. Maka dia mengatakan, "Oh, toko mattahajud sebagian malam itu sebagai ibadah tambahan." Siapa yang melakukan, maka diberikan maqaman mahmuda. Tania cedde deceng natampu itu tahajud. Kenapa? Keikhlasannya tinggi. Yapa ko tu tello masigi mabbere jama, maderri, makanja pole, boleh sekali natamaki masigi, alhamdulillah. Kamu panitia mitaka. Alhamdulillah, kamu ibu imam. Alhamdulillah, kami bali boleh mitaka. Alhamdulillah, kami calon matuakku mitaka. Seandainya, seumpamanya. Coba, tapi coba bertahajud. Degaga. Jangankan makkeda bali bolata. Sideppeta liu terkadang de naitaki moto mala wijenne. Anakta sideppeta de naitaki moto mala wijenne. Magi, tania mittero melo pitappo. Idi wakkattai utalinga ri tengnga benni, Puang. Makanya selalu saya bilang, untuk kita tahajud. Jangan harus menunggu malam Jumat. Asal talingaki, pemanya talingaki, tappa mangaji masigi. Masih ada dua rakaat itu. Itu tahajud itu tidak mesti jam 1. Tahajud tidak mesti jam 4. Iya. Motoki, tappa mangaji masigi. Atterruni mala wejenne. Tette Lettu'ni massempajang, seandainya Anda berdiri sholat tahajud dua rakaat, seterusnya tappa bangi te ko masigi, selesaikan tahajudnya dan segeralah berdiri ambil witir walaupun satu rakaat. Itulah kata Rasulullah. Tadduang rakammu. Makanya itu riasengnge macce uswatun hasanah. Yasengnge ikutan yang paling baik bagi ibu, yasengnge macce de itu na mesti pada-pada nabitta. Iya kau kata terima kada lepa pada-pada nabitta, tabe de tullai. Aja namego teppuangki sempajang tahajudna bang nabitta. Iya ko matekkoi nabitta patajammi tahajudna. Matekkoi. Ko matekko-tekkoi 5 jam. Ko dena matekko, 6 jam. Iyana mariawa yala patajang, niga nakko pura mattahajud patajang. Iya lagi de panengka. Tapi iyasengnge uswatun hasanah, iya ko yulleni moto mala wejenne massempajang tahajud 4 menne. Tadi Nabi 4 jam, kita 4 menit. Natujuni dua rakaat, itu sudah uswatun hasanah. Maccuini itu hasanah. Kai di deni lelarie. Jadi tojok kami, tapi lalenna moyola. Iyanaro yaseng uswatun hasanah. Ini. Jadi, inti pertama, orang yang bisa mengikuti Nabi adalah orang yang betul-betul menginginkan rahmat Allah. Nah, itu yang kenapa guruangi panritata, narekko to melo massempajang, aga dibaca jo, "Ilahi anta maqsudi." Aja ni baca bawang. Apa terserah podakki, iya ko tau baca bammi, de to tissengi makkeda aga je iye. Itu pada mui ko engka tau mate, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tapi samanna seddi dinakke bate, Pak, de missengi bettuanna. Kui baca bammi, lalo bammi ro gaga ero. Mate yang ke inna lillahi. Selesai. Tapi jauh kari mate yang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Teppai pikkiriki tu, tu aleta makkeda namoro pale ya matu mate tu. Kita ini datangnya dari Allah, kembali kepada Allah. Degaga, Pak. Tapi ko baca ro, "Ilahi anta maksudi," idi mi wakkattai Puang, digalengnge. Isara manenni jama-jama lino. Munri maneng ko? Balu-balu, wale. Munri maneng ko? Itu. Iya, kui paham betul kan? Jadi, aja ni baca bawang ero, "Ilahi anta maksudi," idi wakkattai Puang. Tania lengnge. "Waridhaka matlubi," rio tami Puang utuntu, tania lengnge. Na iya ko iyana makkebate ri lalenna atekatta, tungke-tungke makkasiwiang. Tungke-tungke makkasiwiang. Semakin tidak ada orang yang lihat, semakin tinggi semangat untuk beribadah. Silahkan coba. Nah, jadi usahakan, insya Allah, riona Puang. Nah, magi ro Puang Allah Ta'ala, iya tomi nawedding yaccoi Nabitta, harus bina saba riona. Matu tauwe tama suruga, ina tania pammasena Puang, jangan berharap. Duami tu matu nassabarri tama suruga. Nomoro siddi addampengenna Puangnge, yang kedua pammasena. Iyami tu dua. Makanya paddoangenna to mate dua tomi. Allahumma ghafir lahu warhamhu. Paddoangenna to matoae dua tomi senna. Rabbi ghafirli wali walidayya warhamhuma. Taddampengika Puang, taddampengi to kasi indokku Puang, ambokku Puang, warhamhuma, amasei to, duami tu intinna paddoangenna untuk orang meninggal. Nasaba iya ini lolongeng dua iya we. Nalolongenni addampengenna Puang Allah Ta'ala, engka toni pammasena, insya Allah suruga onrotta. Nah, ini penting. Makanya tabe bersihkan niat setiap melakukan sesuatu, maka Anda mudah akan mengikuti jejaknya atau amalan-amalan yang dilakukan Rasul. Itu yang pertama. Yang kedua, setelah liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Iya tomi wedding tau maccoi ri Nabitta, tau engkai mateppe kengkana sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabbicara teppe itai, Pak. Iya ko akkalemmi pake marejjing, apa iyaro akhirat maloang, akkalengngi biccungi. Tak bisa. Makanya engka yaseng teppe, niga mabbere teppe? Puang Allah Ta'ala. Kembali lagi saya katakan, ketika kita hadir di sini karena kita merasa beriman kepada Allah, kita ini manusia pilihan lagi. Apa iya tu teppe, pabberena Puangnge, tania pabberena Nabitta, tania. Pabberena Puang Allah Ta'ala. Nabitta lagi de nulle pancajiwi amurena tau mateppe. Makanya ketika meloi mate Abu Thalib, yasengnge Abu Thalib amurena Nabitta. Silessurenna ambo'na. Laingngi Abdul Muttalib, iya ko Abdul Muttalib, nenena Nabitta, ambo'na Abdullah. Iya Abu Thalib amurena, wettunna madang. Siladdani Nabitta bicci. La ilaha illallah. Bacai amurena, muci cemma. Iyapa matu manganrong-anrong yolona Puang Allah Ta'ala. Mattilingi. Yang kedua kalinya, dibicci si, "Hei amure, bacai la ilaha illallah." Samanna de nengkalinga. Yang ketiga kalinya, justru iteggoi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Aga patteggona Puang? "Wa innaka la tahdi man ahbabta." Eh Muhammad, tania tu idi merengngi petunjuk tauwe, namo amuremu, namo teripojimmu. "Walakinnallaha yahdi man yasha." Iya tomi tu nareng petunjuk Puang Allah Ta'ala inapoeloi. Jaji namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Mo amuremu, tania ko marengngi teppe' te tadi." Jadi di mana? Makanya sini tu muto malebbi kengki hadere. Iyaro yasengnge pabbere teppe' Puang Allah Ta'ala. Dalle elona Puangnge. Puang Allah Ta'ala maneng tu matoro dalle. Puang Allah Ta'ala matoro ajjalengnge. Puang Allah Ta'ala matoro ijodoe. Insya Allah jadi elota idi, iyaro massempajangnge po tapasogirini, elota idi to. Iya tona rajing lo masigi massempajang tapasogiri, elo de nalo masigi de nassempajang, pakasiasi banni Puang, elota to. Tapi laing elona Puangnge, inaro maderri makkere-kere passempajangnge nasala maga jeru ya Ustaz, makko bateku terimakku mua. Engke bali bolaku de nakena Jumat tu rimende dalena. Karena muncul begitu to. Coba. Ajjalengnge juga begitu. Puang Allah Ta'ala maneng matoroi. Makanya de nawedding te nakenna siri ati gara-gara waramparang. De nacocok, tassalaki. Ajjalengnge makkoto. Maderri lengngi makkonroang. Engke maladde alasana. Mana ka pakkonroangngi mati? Diundang ka takziah daerah Kalempang, inre ka yolo tama belok kanan. Makkeda koro anak muda e, tataroni tu takut ustaz, nggak sampai mobil dalam. Oh iya, antara anak. Maccurita iya. Kade anu ji nasib ae ustaz e, lele to nasa ka mate nasa benena ko, mana ka lakena mate. Kaga maksudta nasa, makkeda to makna ustaz de to jeru nasalala. Adaku. Diga makkuatu ku malaikat degaga. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de nengka namalanggar tu malaikat, aga surang itu tu napagau. Ya. Jadi, contoh maneng ero makkeda itu ajjalengngi Puang Allah Ta'ala to matoro. Iya ko elota, Pak, matoai na jolo to. Elota, elota idi. Tapi de maderring ke nenena muri-muri mate appuna. Magai kembalikan bahwa yang mengatur segalanya adalah Allah. Jodoh makkoto. Weh, tana si Canring. Tenerni usiala. Turi janci mi kasi. Mega tu sajanrennu ke boy bola, tu pagata. Wih, tani aja dulu, aja lu tak pusing. Itu. Jadi, kembali kepada persoalan Bapak Biang Andi sini tomatoa malebbi kengke hadere, makkeda. Iye terkait dengan aga senaro, petunjukna Puang Allah Ta'ala. Iya tomi wedding maccori Nabitta, iyanaritu to engkae matepperiwi angengkangenna sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, iyanatu namaderri engka tau ipulang makkeda, "Magi ditassempajang wa?" Aga naseng, niga mitai? Terus, selleng ro, sellengnge. Magi na de nassempajang, nasaba ternyata de natepperi makkeda engka sarimunri. Nulle biasa tu tengko, wedding jaji silessuretta, wedding jaji sibolata, wedding jaji lakkaitta. Sempajang-sempajang muna ambo'na nasa, "Ai, macca muna tu muliwengammi suruga." Mega toa bacana. Apalagi pura tu rampe makkeda, "Iya ko nacandi te lino, marejji ti pangajari." Mancaji balimi, Pak. Pada mi pappelo, ko nacandi te pelo, maccang mappelo, mallagaki ko pada memang. Iya mi te tau nacandu pelo, kadang-kadang tanrangi, ite timuna sibagai ngina ina bolong maneng na itu. Nappa mupoda makkeda, "Aja mappelo sappo mate tau nasai." Mappelo mate mato de tu mappelo mate mato. Lebih mappelo lettu mate. Jago mabbicara tu pappelo e. Iya. Makkeda anggota e, engka naseng sahabatku podang makkeda, tassabbuku je mappelo. Kali dua buku. Wih, coba nama nampa sipulu minasang ero, mallangi bola. Makkeda tu pappelo, siaga di bolata ini. Di apa ka bolana ero? Massiwa bola tomi. Makkeda siaga di bale bolata ini, nasa massiwa-siwa masa. Pona saja mpo itu monri. Makkeda magi nasei, di mappelo di ga bolamu? Iya nasa mappelo kata dua buku, tellu BTX-ku. Aja naseng po itu monri. Kenapa? Ini gambaran kalau orang sudah kecanduan, Pak, tabe saya minta maaf. Susah dinasehati, justru menjadi lawan. Apalagi kalau sampai sudah tahap khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala, selesai. Igoncing mate ni atinna ko Puangnge. Namo pakkitanna marejji toni mita madeceng. Parengkalingai marejji ni mengkalinga anu madeceng. Kenapa? Sudah khatamallahu ala. Inilah kesesatan sesat selama-lamanya. Tegala. Musibah yang paling besar ketika orang sudah tidak mau lagi mendengarkan ayat-ayat Allah. Pada jaji kata siruntu to. Yasengngi manyameng-nyameng poda-poda kede we sappo, sempajang ki matono ji tu sappo. Ah, iga mita. Pole no ko ji suruga naseng, pole no ga. Macca naseng curita akhirat niga pole. Cabanna naseng engkana tau mate lisu paccuritang, makkeda masessa ka sappo. Ai, massempajang adakku de to, ah. Iko itu tataja lakku lisu maccuritangngi, sojono de massempajang. Jadi gak mungkin cerita lisu, de mungkin. Inilah tandanya ada orang dinilai beriman atau tidak. Itu tidak akan yang dia melihat akhirat. Dia kan miti makkeda maga seri monri, tapi melalui Al-Quran. Okkoni monro noji Puang Allah Ta'ala tanah. Sama dengan peristiwa Isra Mi'raj. Kenapa terjadi di malam hari? Kenapa bukan di siang hari, Pak? Allah ingin menguji orang pada waktu itu. Niga tepperi Nabi te yarega de. Pak benneng soi, mega to mitai. Ke? Makkeda we, pole gari pamera, oh iya wita. Iya nola yolo bola he. Tapi karena terjadinya pada tengah malam, Bapak Ibu sekalian, mau Allah uji siapa yang percaya Nabi, siapa yang tidak. Sama dengan kita ini, ada ustadz, ada ulama kita. Siapa yang percaya pada ulama? Siapa yang meyakini hanya Rasulullah? Ada Al-Quran. Makanya Al-Quran itu adalah maksudnya, tidak akan mampu diubah oleh manusia, siapapun. Itu dijamin oleh Allah itu. Ah, sehingga idi to makasenna mempelajari Quran, makkeda engka tongeng yaseng Puang Allah Ta'ala, sampai hari ini tidak ada yang mampu mengotak-atik isi Al-Quran. Ustaz, magi pennengka Al-Quran palsu? Justru angengkangenna Quran palsu berarti ada yang temukan. Tepammo ko bacaku jero. Ai depa. Makkeda kadenre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Kami yang turunkan Al-Quran, kami pula yang menjaga kemurniannya, kata Allah. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithli." Makkeda Puang Allah Ta'ala, podangngi Muhammad, namo pada engka ko sipulu jingnge nennia sininna rupa tauwe, nennia to sininna to jagoe, la ya'tuna bimithli, de mulle makkibua sinrupa-rupa Qurangnge. Walau kana ba'duhum li ba'din zahira, namo sipulu ko mala ko bantuan, de mulle, Puang Allah Ta'ala makkeda. Jadi Al-Quran itu tidak ada yang mampu mengubah. Sekarang pertanyaannya, kenapa ada Al-Quran palsu? Berarti ada yang mampu. Justru ya kongka mubai napparuntukengngi Puang Allah Ta'ala. Niga runtui? Pakkapala'na Puang Allah Ta'ala. Cinampa mi itu tidak akan lama. Nasaba begitulah cara Allah menjaga kemurniannya Quran. Ko tappengka mubai isenna, langsung ditemukan oleh hamba Allah. Artinya apa? Begitulah cara Allah menjaga kemurnian Al-Quran. Nah, jadi aja ada teragu sini tuh topik ini kayak tadi. Jadi, maccurita seri monri wi tauwe, ada surga, ada neraka. Sebenarnya saya biasa berikan gambaran bahwa surga itu sudah ada di dunia. Engkani suruga nappitang ko lino. Itu kan surga itu kesenangan. Itu dulu, kira-kira 10 tahun yang lalu, degaga ro ballo-balloi pada ulawengnge ka. Degaga. Tapi makkukkuewe alhamdulillah. Iya kira-kira ko wettukku sanawiyah tahun 93, eh? Sanawiyah kelas 3, 93. Idi mani aga betulna ero. Pekko, patterrumu pi cedde. Kamarana suruga mi polaki. Kira-kira wettukku sanawiyah, depa nengka uruntu tau ma-HP. Kira to? Namo iyaro wettue ko ipodangngi tauwe makkeda engka matu nengka wettu sipabbicarai panghulinna suruga siba neraka. Kira-kira ko bicarakan lagi, maneng karena jaraknya itu luar biasa. Tapi Allah ingin memperlihatkan neraka dengan surga sekarang. Engka tau pole bolae, naseng, "Ustaz, memang bicara dekku sibawa idi. Kakenro monro detta," naseng, "engkai okko Jeddah. Okko hotele'e, kepa diseng te." Nalenna ro malebbae video call. "Wih, kinro ki," naseng, "ko ka Jeddah, Pak, ena kamara hotele'e Jeddah. Engka ya ko Massepe." Apa itu? Itu gambaran surga. Seterusnya. Kira-kira ko wettukku SD tahun 91. Iyaro wettue, Pak, ko tomi manre pau, nega liwe rajinna. Tomi manre pau, ina de ni baling-paling. De to manre pau. Itu onro tanrena pau wettiro. Tu makkenre, makkatenni topi pakkodong. Tapi kira-kira wettiro kipodangngi te makkeda iya matu ko suruga, yampe-ampeami buana pau e, yampe-ampeami buana riangnge. Kira-kira kero wettiro lo appikkiri lampe tau keda, ko cerita. Yampe-ampe makkukue lagi tu makkodong yenre kitu pa, wettiro to. Tapi sekarang Allah sudah menampakkan, rapa'ni buana pau e okko tanae. Apa pernah berpikir itu bahwa itu gambaran surga? Kira-kira ko doriangnge, dena gaga co tanre buah doriangnge, Pak. Tapi makkukkuewe, engkana buah doriang rapa okko tanae. Ko de tamateppa, laoni betao. Saya dari Palu itu, ya, ada namanya doriang Utong. Utong, kampung, ternyata kampung ero. Mapance mi doriangnge di sini tu, mutong malebbi kengke tadi. Aga metto gende gambaran surga. Jadi, makkukkuewe, Pak, semakin jalan waktu, semakin Allah menampakkan surga. Engka masigi ko tamai kedui samanna seddi ko ka suruga tama maballo manengi. Iya, jokka si matu perkembangan, Pak, lesi tu matu, kedari siga kejadian. Kan begitu. Jadi selalu nampak itu keajaiban Allah, kekuasaan Allah, kepintaran manusia. Nah, ini. Jadi, dua nih, liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Iya tomi wedding tau maccuri nabitta adalah orang yang banyak berzikir kepada Allah. Tapi, iya ko meki malomo tepagau perintahna Puangnge maccuri nabitta, perbanyak berzikir. Apa hubungannya? Nah, sekarang. Dengan berzikir itu hati tenang. Dengan berzikir itu akan membersihkan dosa. Na iya tomi tu marommo ipagau perintahna Puangnge, iko mapaccing ati, Pak. Maccing ati. Tapi ko macarepa iya, berarti tu. Biasa ki mabbaju pute. To siduppa tedongnge. To, contoh ye. Tedong carepa pole yolo. Ai, de gaga manni ni ki, kai tari carepa tedong mabbaju pute kaya lesse ki to. Artinya apa? Siladda sitamattu anu macarepae sibawa anu mapaccing. Wedding sira pagau, tapi de napada. Makanya orang yang banyak berzikir itu insya Allah mudah melakukan ibadah kepada Allah. Olehnya itu saya ingin sampaikan ki, perbanyak berzikir. Jangan gonta-ganti zikirnya, lebih baik tambah daripada diganti-ganti. Nih, kalau dulu saya sampaikan, astagfirullah, usahakan ini 100 kali, Bu, minimal, Pak. Astagfirullah. Astagfirullah wa atubu ilaih, astagfirullah wa atubu ilaih. Ya, ya kami ki monco-monco nernange, astagfirullah, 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 astagfirullah. Akkateniki bilang-bilang. Laing itu motivasinna, Pak, ko engka tasbih. Iya ko degaga, beda itu. Ih, engka si mau ke makkeda bid'ah tasbih we. Mana kaji bid'ah? Itu kan sarana itu untuk ibadah. Iya ko engka podangngi makkeda bae sangede bid'ah mabbilang-bilang, iya ko taruntu mangaji na kacamata, suro malle kacamata. Tapahammu ga jero? Alle kacamata ta sapo, kali magi ta kacamata mangaji. Ilorangi maloppo-loppo, kan begitu. Kedi itu si ilorki malomo-lomo, Pak. Iya, ko sisebbu sikkiri ta sesso, Pak. Ina de tapake bilang-bilang sila deki, mumpen ri mana ngajita. Iya, kan? Tapi itu motivasinya, Pak. Saya minta maaf. Saya di mobil itu, alhamdulillah, jarang tidak ada tasbih di mobil. Okko yolo ku gattung itu, de, ita sih, weh, weh, astagfirullah. Yala sih. Kata nanti apa lagi itu? Zikir ki, insya Allah. Semakin banyak berzikir, semakin hati ini membuat tenang. Alladzina amanu tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Insya Allah. Demikian, mari kita berdoa. Jadi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.